Imapela ti PNP kaya nanganak nga tumulong damang monitor iti aktibidad dito nagdang basbasa. Tamangan ti miramraman da kanay di krimen kas tinapasamak ije Tacloban. Inbaga ni Police Colonel Ryan Redutar, hepe ti PNP Lawag, negative pagkat nga police visibility kanay ti pagadalan da pumipreempt ti panakaramid ti krimen. Inbaga na nga tumulong kumapay dito naganak nga mangpadagip dagiti anak da. Okay, continuous iti visitation tayo kadagiti iti eskwelahan tayo. Actually, mapanganak mag-visit kadagiti iti principals kadagiti na duma mga pagadalan tayo. Agrek-recommend kami kadagiti na mga security measures. Ket ada dagiti deployed nga police tayo, continuous iti coordination na kadagiti school authorities tayo. Katuti kasta masigurado tayo digiti safety digiti students. Ket dito nga insidente nga napasama kadagiti Tacloban, ket nakitkitan tayo agit dakkel met responsibility digiti guardians or parents nga mang subsubaybay ka digiti anak da tatno tumulong nga mang check no anaman ti activities da wenno saan anaman digiti tugtugot da kadagiti eskwelahan da wenno saan mangkita no ana digiti behavior digiti anak da. Malagi po iti kalabas inlungalo ni Konsal Jason Pader Pereira nga masapol ti presensya ti pulisya iti pagadalan agsipud ta adon ti minors nga min involved kadagiti krimen. Ket ita yan ti INS, INCAT, MMSU, Shamrock, NCC, University Belt Beta, ket the Jepak Station ita INS han nga gop operaten awan kapulisan tayo jay. So I was then asking the leadership of the PNP to man PNP personnel at the Pac station, but we were informed by the chief of police during our interview, during our dialogue last month apo nga 40% ikurang ti kapulisan ti Lawag City. So that is something very alarming. Not to mention we will not be able to protect our students apo ta awan met ti Pac station ni Giant nga 24/7 nga mabaling nga pagkamangan no adaman problema. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.